On sait maintenant calculer l'air sous la courbe grâce au théorème fondamental de l'analyse. Cette formule est très puissante et nous demande qu'une seule chose pour l'utiliser, la connaissance d'une primitive de f. Le souci c'est que l'on ne sait pas déterminer les primitives de n'importe quelle expression. Naturellement, tu saurais me donner la primitive de x carré par exemple, mais pour tangente de x, tu fais comment? Eh bien c'est là qu'intervient la technique de changement de variable, qui consiste à transposer une intégrale, dont on ne connaît pas la primitive, vers une autre intégrale ayant la même aire, où l'on connaît la primitive. Comment ça marche concrètement? Voici la formule en question. L'idée est de prendre une sous-expression de l'intégrante f de x, que l'on note g de x, et d'affecter u à g de x. La sélection de g de x doit être bien choisie pour avoir une autre intégrale que l'on peut exploiter. En affectant la variable, tu obtiens l'intégrale du membre de droite sous deux conditions. D'abord, tu dois réaffecter les bornes par leurs images par la fonction g. Mais surtout, tu dois exprimer la dérivée de g, ici g', pour que l'on modifie la différentielle de x, notée dx en du. Entrons dans le vif du sujet et démontrons cette dernière formule de la série. Soit grand F une primitive de f. On a donc grand f' de u est égal à f de u. U est égal à g de x. Je peux remplacer u. Déterminons la dérivée de grand f de g de x. La formule pour dériver une composition de fonctions nous permet d'obtenir ceci. Et puisque grand f' de g de x est égal à f de g de x, je remplace grand f' par f. Donc, grand f de g de x est une primitive de f de g de x fois g' de x. En se basant sur cette assertion, on peut utiliser le théorème fondamental de l'analyse. Je peux remplacer f de x. Et comme grand f de g de x est une primitive de cette expression, je peux également remplacer grand f de b et grand f de a. Mais toujours en observant la formule, grand f de g de b moins grand f de g de a correspond à cette intégrale définie sur les bornes g de a et g de b. On rappelle que u est égal à g de x et que grand f est une primitive de f. On réarrange le tout, on a bien la formule de changement de variable, c'est QFD.